Skwerno jem z tyłu z werów i zaził, przesiedł do mnie płeć też z lesta od Julisa, a ełe jego skriblena. Parchłe na 27 reziana 1971 roku. Lubłetny dreśkły. Wpadła mnie wczora do pai żdałetny ksanga płet z watwą słowoż i złankłowiada niemieckich zapłeziecznych żeklanów płemeraniznie, kasiebiznie, weszło w Berlinie w roku 1960 uciałgłe wianzowiadze Friedhelma Hince. Znają wiele belnych Chińców, a ich wiera wicy na malinczych kasiebach, a nigle w całych remiewnych Niemcach. Znundka swiundeją i jem błyśny, że tczewyrtny autor je wierą le z naszych Chińców zapłeziecznym drechą w Niemcach. Czytają w ksandze żeklane taci jak Byla, Jagłewac, Drasiowac, do Paruna, to mają być żeklane zapłeziciony z niemieckiego, mume Bika, nimue Byle, a łeni Sztyr, nimue Byle, mume Jagłewac, a łeni Jagen, ale znajemy jeż wardny zweska jak von Bülow i von Jagłew, co nie mają nic waspłele z germańskim, le są często sławno pomerściego szlachu. Ełeś tej sadzmy na to, że żeklane te mają swoje wespłele w językach indogermańskich, albo Niemce je zapłeziciele od nas. A co do te drasiowac nadcidną leteli, że Niemcy są dobryma draśkoma. Dobetno drasie ją zmiści i belno drasie ją jinsich, ale tej sej dostną jeść belni w drasiowuny. Czytają so bezcelechną noc do rena, a wczas renechno zdało miesę cyrpnąc z droką łyżeklan kłyk, ala djechleście. Lewnym przelejca kłykówka podłekno na jabłonka i wrześcia kłyk, jak nobe chcała rzec jemka siepścim kłykuk, nie żudnym zapłoziecznym. Ciule mackły, je to do wiary, żeby nasi praprałejcowie, ciejący kłykówka koźdernego zimkły, nie mogli jej nazwać i musieli tak długo żdać, aż prześle Niemce i ma rzec, że kłykuk je kłykuk? Tejem ksanga zamk, dziwną głową i dosy rzekł kłykuk. Nie mają prawdac nic za złit, ciewyrtnemu autorowi zataci kłykówci, ale jazowiadem niemiecki kunski bo eneś koźderny nasz żeklan, miw się peżna wespłeli z jej je chutyśkłe łetpłe sądzony z nasiezne i zarechowuny do zapłoziecznych. W nasi körbie są prawdac zapłozieczny z Niemciezne, ale Niemcy mają w swojej götce tyś wiele zapłoziecznych spłomeranizne. Le nie ma tych uciałych, co by te dokazyle, ale chcemy sam na to spuścić, że płezze kasiepsko jazowiada sprawę tą rozwidni i udokazni. Ze sertnym miwał Julis Swyrb. Idę w to, co drech mój skrybli, bo nasz Julis je paradny, zacnych bór i jazowiadny. Myłem ciów i zdarwy łecie, dołzie w jedno kłykuk rzecie. Chcemy leso zaziec.